Hola, hello, bonjour. Este es un videito para mis amistades y para los que no tienen idea de cómo es la nieve. Pues le voy a virar la cámara. Así es como va. Es el invierno. Les dejé un live también para que vean cómo ha estado cayendo hoy, lunes, en enero. Y esas personas que dejó su auto allí, no sé cómo lo va a poder sacar. Parece un iglú. Y allá también. Uf, qué frío. Bye bye.